Bonjour, bienvenue sur la rtmtvpolitique.com. Ça dépend de l'endroit où vous êtes. Si vous êtes en Australie, bienvenue à vous. Si vous êtes en Europe, bienvenue à vous. En Afrique également, l'Asie, et on finit par ici, l'Amérique, les deux Amériques d'ailleurs, l'Amérique du Nord et l'Amérique du Sud. C'est ça. Il faut que ça change. Il faut que ça change. Ko maa wayloo. Ko maa alhaali on no woniri non wayloo. Luttata no woniri non fewndo ɗoo. Hewtii ka wayloo. C'est ça. Donc, haray on faami yewtere nden kon to nde fokkiti. Vous m'avez vraiment manqué. Vous m'avez vraiment manqué. Et je suppose que c'est la même chose parce que vous avez été très nombreux justement à nous envoyer des messages. Un autobus brûle la route de Zérékoré. Dommage. C'est une information que quelqu'un vient de nous donner là dans les commentaires. Apparemment, un autobus a pris feu sur la route selon cet internaute. Un autobus, sans beaucoup de détails, un autobus aurait pris feu sur la route de Zérékoré, la nationale Zérékoré. Conakry, Zérékoré, je ne sais pas. Zérékoré, Beyla, je n'en sais pas grand-chose. C'est ce que je viens de voir au même titre que vous, sans avoir beaucoup d'informations. C'est ça, vous connaissez le principe, dès que vous entrez, si vous trouvez que le contenu est intéressant, faites profiter le contenu à votre entourage. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, tanti Binta Bari Kolon. I hope you're doing well. How are my cousin? Hope they're doing pretty well. It's been a while, but I'm doing okay. Fantastique. Tu nous as vraiment manqué, mon cher. Merci beaucoup, MJ Diallo. Vous m'avez vraiment manqué. C'est, voilà, mi profita ɗo en attendant. Ɗo mi partagude ko mi faalaa partagude ɗo, keninti e plateforme ji ɗiɗi. Mi weltano on, vraiment, fota non ko tawata kon battane faatunde nden. On addi message ji moƴƴa non, moƴƴa non, hakkunde ɓen winduɓe commenti, hakkunde ɓen waɗuɓe ɓataaki ka privé, hakkunde ɓen accuɓe hitooji, ka ɓe du'i, mi serkitana ɗon woɓɓe ɓe jaabire yaare ɓe bantanko. Mi weltano ɓe fota ko tawi kon. Ɓe addani lan message ɗo mo mi waawata yiltitaade e mum, parce que message on hino no neeɓi kibbi o ari, si min ni mi ɗaɓɓitay ɗo, mi nenna en. Hara yo ɓe anndu tun ɗo, min tigi personnellement, mi addanaama message on, mi écouti mo. Fii kala non hari, yolɗe nden hari nde ɗuuɗiraa lan hay seeɗa non. No gasa kadi sigi, si on ndaari e hito ngon e yeeso ngon, on taway mi jooɗaaki, on taway mi fowtaaki. Ko mi faalaa wi'ude kon. We are doing good. Thank you. Ok, merci tanti Binta Kolon. Si min ni mi nodday inɗe ɗen fof, ɓe mi faalaa ɓen ɗo, mi live on o luttay ɗum ɗo. Déjà taw en waɗi 5 minutes, gibi live on fuɗɗi. Mi faalaaka yo juutu, parce que jooni mi faala en yewtu seeɗa, gollen buy. Haray annde tun sengo ka baŋŋe faatunde, tout s'est très bien passé. E innde an, e innde ɓeynguure nden fof, haray on weltanaama, on du'anaama. Kala ɓe ɓe tawata mi komantaali taw ko ɓe waɗi kon, mi jaabiri gooto gooto, haray on yaafoto. Mais mi serkita ɗo ɓe wiyetee Modi Abdul Karim, wontirɓe sengo England, chargé de communication UFDG. Mi yii message ji maɓɓe, commentaire ji maɓɓe ɗin, j'étais très touché. E buy kadi. Ko woni mi suutu ɓee ɗoo tun. Luttuɓe non fof yaafoo lan ko tawi ɓee ɗoo mi suuti commentaire maɓɓe on. E kala ɓen ɓe tawɓe hara na anndaaɓe kadi. On fof haray mi torike Allah yo Allah jaabin du'aaji mooɗon ɗin. Winndana on baraaji ko waɗɗon kon. E innde ɓeynguure nden kadi haray on fof on weltanaama. Si iwii ɗon kadi, mi weltanoo ɓe FRAPP ɓen fof. Antenji FRAPP ɗin fof, Balde Bore, haray mi salmitike ma. Mi lanndike senngo Belgique on ton, si ɗon e jam. Mi weltanoo FRAPP on fof. Woni FRAPP France, Suisse, woni FRAPP Belgique, woni FRAPP on Europe, disons, fii yo raɓɓiɗu. Mi woni ko ɓen wontirɓe Afrique ɓen. Ɓe Afrique ɓen non, newnanol lan ɗoo, mi weltanoo ka serkete FRAPP on Sénégal. FRAPP on Sénégal no waɗde golle labaaɗe fewndo ɗoo. Golle labaaɗe ɗe tawata, si mi heɓii feere, mi addana en ɗoo vidéoji ko ɓe waɗunoo jonte tati ɓaawo ɗoo. Fewndo tawnoo en nodditi senngo Europe on. En fof kadi en yii imageji ɗin, ko ɗum feƴƴunoo. Weltanoo kadi ɗoo moƴƴa non, nootinooɓe ɓen noddaango amen ngun senngo Lyon, ɗum ko e nder France on. Ɗoo non ka serkete, mi weltanoo ɓe iwnooɓe ɓen senngo Suisse, baabiraaɓe meɗen ɓe tawata taw mi jonnaaka ɗoo autorisation yewtugol moƴƴa fii maɓɓe, tawnooɓe ɓe yaltiino Lagine fewndo Sékou Touré. Ɓe nani fii ko ko nodditaa ɗoo, tawi ɓe joopunoo wondema mi yahayno e rencontre on, ce qui était prévu, ko ɗum ɗon hari wonnoo ko eɓɓanoo. Kono ɗuuɗoral kolli koyɗe on e sabu nde faatunde ko waɗi kon mi waawaali hettaade mi yaha. Kono mi weltanike ɓe moƴƴa ka ɓe wi'i kon ka canton maɓɓe, canton de Bâle, si naa mi faayu, ɓe seeni haa ɗon, ɓe tawaa kadi rencontre on. Ɓee ɗoo mi weltanike ɓe moƴƴa. Ko tawata kon, yimɓe nootanooki buy, kono nootinooɓe ɓen, alhamdulillahi rabbil alamina, ko ko wi'eten kon souvent, naa adadu on wonɗen ɗaɓɓude, naa quantité on, ko qualité on. Ko noone yimɓe ɓen woni ko ɗaɓɓuɗen. E ɓen non nootinooɓe ɗon nden ñande, ko noone yimɓe ɓen tigi wonnoo ko nootinoo ɗon. Ɗon haray e weltanike jamaa on fof. Ko ɓurɗen non kadi weltorde ko ko tawata kon seeninooɓe ɓen fop, teddule waɗi, woni kañum nootii ɓen, woni kañum noddu ɓen. Teddule waɗi moƴƴa non. Seeda e hoore jam, Sonko waɗaali, piiro waɗaali, yewtere labaande kadi waɗi hakkunde jamaa on. Ɓay tun hari ɗuuɗanoo ka panndi yer arnooɓe ɓen waawi heɓude tan no ɓe yewtira ko ɓe faalaa kon, ɓe lanndoo kadi ko ɓe faalaa kon, nodditunooɓe ɓen kañum kadi waɗi golle labaaɗe, jaabii kala kon ko tawno hari ɓe lanndinoo fii mum. Ok, Hajja Ousmane inni ko canton de Valais, canton de Valais plutôt. Merci beaucoup, Hajja Ousmane. Senngo Suisse, FRAPP on. Donc, haray ɓee ɗoo, ɓe weltanaama fota non. Weltanoo kadi organisateur ɓen, tawnooɓe ɓe waɗi golle labaaɗe. Vraiment, yerɓe mi humpondiri e muɗum ɓen fop, ɓe wi'i si tawno hara nodditole ɗen fow, ko sifa no feƴƴirnoo ɗon ka FRAPP, haray tuma noddaa woo ɓe seenoto. Donc haray ɓe hettanooki ɓen fow kañum kadi haray weltanaama. E no mi wiiri non, mi arta kadi e senngo Sénégal on. Senngo Sénégal, golle labaaɗe ino waɗde ɗon. Ɗe tawata mi waawataa yewtude fow e nder oo direct ɗoo. Mi ɓuccay tun weltanagol ɓen wonɓe ton, anndina kadi ɓe faljaali few. Ko ɓe ari ɓe nooti FRAPP on kon, yo ɓe anndu kala ko haanuno waɗde Lagine kon, finalement ko Sénégal ɗon waɗirta. No woniri non, si feƴƴii Lagine, ka Gineyenɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude, selon statistique ji ɗin ka binndi ɗin yaltinani en, ko wondema ko Sénégal ɓuraa ɗuuɗeede. Lagine en anndi e wi'i ka wayritanoo recenseede hari ko miliyon 12 woni Gineyenɓe ɓen. No ɓuri ɗum, kono ka wayritaa tefeede ko njelo woni Gineyenɓe ɓen e hoore winndere Lagine nden, tawano ko miliyon 12. Sénégal tun no jogii miliyon 4. Jooni non, si en senndii o miliyon 12 mo Lagine jogii, pecce tati, Lagine tun hino ƴetti feccere. Donc en anndii ka ɓuraa ɗuuɗeede ɗon, hannde ɗoo, si feƴƴii Lagine, ko Sénégal. Donc, ko Sénégal woni ko miññiti Lagine. No woniri non, hiɗen anndi ɓaawo ɗoo, nun hari ko leydi wootiri ndin. No woniri non kadi piiji buy no woodi ɗin ɗi tawata Sénégal no hikki yeeso e majji. Yi'ugol non hannde ɗoo, ɓen wontirɓe senngo Sénégal nootike moƴƴa noddaango ngon. Ɓerɗe maɓɓe kadi huɓɓanii moƴƴa golle ɗen. Ɓe deesidii, ɓe fodii wondema ɓe tammbitoto. Ɗun ɗoo haray no wallini mi fondo on, ɓay ko ɗun ɗoo wonnoo ko huulunoɗen. Ko ɗun waɗi si tawii fokkintingol FRAPP on, ko Sénégal atiɗen fokkintinirde, si waɗuɗen hay e Lagine. Donc, Sénégal on wontanii en Madinatul Munawwara, e ka tippude ka diina Islam fewndo tawnoo Nelaaɗo on e julɓe ɓen ɓe sonjaama Makka, ɓe seenii ɓe fattoyi Madina. Doole heɓinooɗe ɗen Madina, ko ɗen woni ɗe faalaɗen waɗude senngo Sénégal ɗo, plus particulièrement Dakar. Haray ko ɗum woni ka fokkiti ɗo. On fof o yii logo mo mi waɗi ɗo on, mo tawata ɗenƴini woɓɓe goo, weltini woɓɓe goo, e waɗi kadi lanndagol e salaaji woɓɓe goo. Haray ɓen tawɓe ɓen ɗenƴiniiɓe yi'ugol ngol wondema haray o FRAPP ɗo e finkaari, ko ɗum bembetaari jo ngonga yaa e fayɓe en ɗo, jogaama. Ɗum ɗo woni ko maapini ɓe, ɓe huli, ɓe inni e haray nandi ko pinka wona ƴetteede. Woɓɓe hay e ka commentaire to, mi yii ɓe inna wondema haray o photo ɗo no waawi waɗude sombo ka plateforme ji goo salo o logo FRAPP ɗon yaha. Ko mi waawata on yeetaade senngo ɗon, mo kala eno woni e firirde non ko mi waɗi kon. Mo kala kadi no woni e yiirde non ko woni e feƴƴude kon. Ko mi waawata on non tun waajaade, kulol ngol ko no wiirɗen non, il faut que ça change. Hannde kadi ɓay tun CNRD yaltinanii en yeeso maɓɓe ngon tigi tigi, ɓe yaltinanii en kañum kadi annuyee maɓɓe on. Ɓe holli wondema ko tuma tawi ɓe ukkaama yiite e maɓɓe tun si ɓe faamotiri. Gibi ɗo naɓi yeeso hannde kadi en alaa e waɗirde ɓaawo junngo ngo. Gibi ɗo naɓi yeeso si Alla jaɓi, ko yeeso, ko newre nden tigi ka kala memirte. Hay huunde memirtaake hannde kadi ɓaawo junngo ngo. Hay huunde waɗirtaake hannde kadi ɓaawo ɓernde. Kono no mon e yewtirde ɗum ɗo, onon ɓe hulɓe ɗo, kon ko wonɗon hulde ɗon on daɗata. Ko ko wonɗon takkaade ɗon kañum kadi, mi sikkaa kadi nafay on kon ko wonɗon takkaade ɗon. Fii honɗum? Mi yiltitano en ɗo ka indépendance, ka tawata ko ɗum wonata sujet meɗen on hannde ɗo. Indépendance ji pays africain ji ɗin heɓiraaka parce que hari européen ɓe ɓen no faalano jonnude ɗin pays ji indépendance majji on. Oye. Na e weltaare, na e welo welo, pays ji colonisateur ji ɗin jonni indépendance on pays ji colonisé ji ɗin. Haa hannde ɓuttu e polgal heɓoraaki ɓuttu. Ɓuttu on so heɓoto, ko wuli kon heɓoto, ko wuli kon waɗay. Polgal ngal kadi si ngal heɓoto, lakkere nden nde ƴaaray. Si an non a wi'i han jooni hiɗa huli bonooru ndun, hiɗa huli ne'oowo on, hiɗa huli kañum kadi buuseejo on, haray mi sikkaa ngurndan maaɗa ɗan ɗan juutay. Annditaa non ngaari baari ngi, ngi hulɓinte, ngi hurgane bonooru ndun e caapaali ɗin ka yaasi. Kono si hewtoyii yeeyoygol ngol, ko wonɗo e aynude on tigi ƴettoyta ngol dammol ɗo maa ndii ngaari baali, hikkina yeeso naɓa ka daral, yeeyoya on buuseejo aroowo, henndoo ngii ɗon naɓa hirtoya ngii. Ko Pulal non mi wamma yewtude. Mi faala donc ya accu ɓen blokooɓe ɗin plateforme ji salotooɗi on logo FRAPP naata ton, maa ɓen tawɓe si ɓe yii ɗum ɗon ɓe ƴettante awa haray nandi pehe, alors que non an ka hakkille ma wondema haray huunde heblaaka, accu ɓen ɗon ɓe itta ella e ko men woni e waɗude kon. An wonaa ɗo e wi'eede on ko an wonaa dartaneede, ko an wonaa cippiraneede, wota wonu on aroowo hulɓina wonɗo ma e dartanaade on. Si a waɗii ɗum ɗon, a hollii wonɗo ma e yanude e maaɗa on wondema ko ɗum kanko o faalaa. A hollii mo hurgo ngo ukku ma e mun kon, ngayka ka o waɗu ma ɗon, a hollii wondema hiɗa yiɗi kan ngayka ɗon. Selee fes ittee e ko'e mooɗon ngol kulol ngol jogiɗon. Ko ngol kulol ɗo mawɓe meɗen ɓaawo ɗo waɗi si Seeku Tuure juuɗi duuɓi 25 e hoore meɗen. Ko ngol kulol ɗo waɗi si Lansana Konte waawi jooɗaade duuɓi 24 e hoore meɗen. Ko ngol kulol ɗo kañum kadi waɗi ko waɗi kon fop haa hewti ɗo. Kono est-ce que ngol kulol danndi en? Est-ce que ngol kulol waɗi hannde en woni hiisuɓe? O'o way. Ngol kulol balngol ɓurta en woni sonjude, ko ngol kulol ɗo waɗi si en alaa waɗde hay huunde. Donc mi jeejii on, si on faalaaka bloqueede e o page ɗo, mare kulol mon ngol to maron ton waajuuji mon ɗin. Si tawi onon on dartotaako, wonee ka wonɗon ɗon. Si tawi onon on alaa ka ɓeyditoton, wonon ka wonɗon ɗon. Accitee menen tawɓe ɓen, men deesidi, men itti hoore amen sada, ton tefu no men warrata. Wota on hulan men. Ngol kulol ɗon, menen men anndi men daɗataa ngol. Meɗen tanƴinii non, kono si men etike, no hasii ka Alla danda men. Kono ngol kulol ngol luttuɓe waɗi, men yi'ii duuɓi 66 on konto yaltini en. Ngol kulol ɗon ngol hisinaali hay gooto, ngol nafaali fus. Au contraire, ko ngol kulol ɗo waɗi si han jooni ko muraadu wootun ɗun han jooni woni e hoore yimɓe ɓen. Si tawi non an han jooni ko maa mi ara mi jooɗoo, mi waɗana ma tableau, mi sifana ma ɗum ɗo, c'est que han jooni a wonaali prêt. Han jooni ɗee jolokooje wonɗe ka hoore ma a ittaali ɗe. Han jooni diidere nde ukkaɗaa nden e mun loopuure ko ukkaɗaa ɗon, han jooni a fokkitaali nder ɗon. Balwarin alaa ndaarirde hay dambugal ka yaltirtaa ɗon. Si tawii fow no fokkitiri funnaange, an hiɗa fokkitiri hirnaange. Si fow no juulude fewta ka suudu Kaaba, an hiɗa fewti nokku goo hiɗa juulude. Donc an alaa ko mi waawan ma, alaa ko goɗɗo kadi waawan ma, an tigi alaa ko waawanɗaa hoore maaɗa. Ka ronkanɗaa hoore maaɗa ɗon pehe, naa menen ka FRAPP waawata ma ittande ɗen pehe ɗon. No mi wi'iri non, ko men responsable ko men woni e yewtude kon, kono naa men responsable an no wonɗaa yi'irde non. Sikku ko foto tun men waɗi. Oo foto ɗoo kadi men waɗaali innde hay gooto. Si oo foto ɗoo tun hulɓiniima an, haa ka tawata a jiɓoto ma a hulay nanngaa men wi'ugol yo men ittu ɗum ɗoo, haray an ñannde innaa non yo golle ɗen tigi waɗe, haray ko honto hikkotoɗaa? Mi lanndike ma. An tawɗo on, a yi'i oo foto ɗoo, oo foto ɗoo hulɓiniima. An mo tawata non le ko an duwanoo weltorde o, ɗoo le ko foto wun tun, ko mbodo tun. Oo mbodo ɗoo mo tawata fus o waɗataa. Oo mbodo ɗoo ɓuri ɗum ɗoo hulɓinaade yimɓe no jinndidude e muuɗum. An ɗoo non jooni si innaama ya ƴettii non jooni ko oo foto waɗi ɗoo, waɗaa ɗum ɗoo. Est-ce que an hiɗa haanaa hooloreede? Est-ce que an hiɗa habboraa ballal? Est-ce que an hiɗa habboraa hisugol yo taw jooni non si innaama ɗoo ko foto tun yi'uɗaa? Si innaama non jooni kon ko woni ka foto ɗon ƴettii ɗum ɗoo o moy jogoɗaa? Est-ce que an a suusay ɓataade ɗum ɗoo? Wallahi réponse on ko non. Aw ko wawɓe non sifa ɓee ɗoo wawɓe ni, maa jogiiɓe sifa o mentalité. Ko ɓee ɗoo woni men non e wi'ude wondema ɓe ronkii haala kan. Ko ɓee ɗoo non woni e wi'ude wondema yo mi iw non ka ɓaawo téléphone o e amen. Ko ɓee ɗoo non woni e wi'ude wondema ɓe habbii non yo change. Ko ɓee ɗoo woni men wi'ude neeɓi. Si tawii mi lanndoyiima Alla, si tawii ko wawɓe sifa nii tun woni ko habboraa, haray ko honde tuma ɗum ɗon heɓotoo? Ka ɗon sikka haray toola hino mari gabitti. Enen onon hiɗon sikka toola wondema ko tippinoowo parñitte? Oy, toola na tippinoowo parñitte. Toola ko hunduko jogii. Kon ko tawata non ko an yewitii goyngal ɗenngal. Ka chrétien ɓe ɓen ka nder Bible ɓe inni, au début, au commencement, ce fut la parole. Wo ka fuɗɗoode, ko konngol ngol taw woni ko adii. Aren non jooni ka diina Islam, ka haala ka yawitiɗaa ɗoo, ngol konngol ngol yawitiɗaa ɗoo. Alla, ɓay o fuɗɗike tagude ko o tagata kon fuu, ko honɗum o atii waɗude? O wowlanaare karamol ngol yo ngol winndu. Fii honɗum o winndaali kanko o wowlu karamol ngol winndi? Fii honɗum? Ngol karamol ɓay ngol winndii ko waɗata kon fow, hewtii ko woni e tagude kon, à part ko o tagiri sookeeje makko ɗen kon. Ko tawata ƴettii ko ƴetti ɗoo kon fow. Ko lutti kon fow na kun fayakunu wonunoo. O wi'aano tun yo ɗun tigi wonu, ɗun tigi waɗi. Awa musiɗɗo, ko an yawitii ka haala. CNRD yawitaaki ka haala goy. CNRD, CD yawitaaki ka haala, ko ɗun waɗi si ɓe ari ɓe ɗannini ɗii radiyooji wonɗi e wowlude. CNRD ɓay yawitaaki ka haala, ko ɗun waɗi si tawi ɗii paasji amen ɗoo fop hino cukkaa, ko ɗun waɗi si ɓe gerde gereteeɗe ɗen fop no men ɗanniniree. Awa musiɗɗo, ko an yawitii ka haala ka men woni e waɗde ɗoo. E kala kadi wawɓe wa maaɗa, han jooni yaltaali e kan ngayka yawitagol kun laɓun, kun wona kun wi'eede ɗoo wondema ko laɓun. Men yanataa non e kan ngayka ka wonɗon jasude ɗon goy, faaminangol men wondema ko ko men woni e waɗde ɗoo kon alaa ɓattinde. Faaminangol men wondema ko men woni e waɗde ɗoo kon nafaa fus. Jooni si ko men woni e waɗde ɗoo kon nafaa fuy, wallee men onon jooni ko jogiɗon kon. Ɗun ɗoo, hari c'était juste d'entrée en matière, min yo mi waɗir ɗun ɗoo. Combien de minutes déjà heɓuɗen? 19 minutes. Ce que je peux vous dire, c'est que vous m'avez vraiment manqué. Et les communications reprennent. Le combat continue. Nous avons des produits. Et ces produits, nous les avons exposés à vous pendant 3 ans. C'était au mois d'octobre 2021, la toute première fois, juste quelques jours avant les élections que vous m'aviez vu pour la première fois. C'était après l'incident de Tokuno. Et vous vous rappelez bien, si je ne m'abuse, les élections de 2020, c'était au 18 ou au 19 octobre 2020. Au 19 octobre 2020, vous m'aviez vu à l'époque. Et depuis, ce fut cette aventure qui continue, qui fait aujourd'hui, pour me rectifier, exactement 4 ans. 4 ans, parce que nous sommes au mois d'octobre. Et aujourd'hui, curieusement, nous sommes le 19 octobre 2024. Ce qui veut dire que pendant 4 ans, vous êtes en train de consommer un produit. Pendant 4 ans, vous êtes en train de soutenir une organisation. Pendant 4 ans, vous êtes derrière une philosophie. Pendant 4 ans, vous êtes derrière une idéologie. Pendant 4 ans, vous êtes en train d'apprendre et en même temps faire une sorte d'échange, de donner et de recevoir. Le moment est venu justement pour que ce que vous avez reçu, que vous le mettiez maintenant en pratique. Le moment est venu finalement de distinguer ceux qui ont été victimes de cette tromperie de vous qui avez pu briser cette chaîne qui est dans la tête. Nous allons aujourd'hui parler longuement de cette indépendance. Cette indépendance, pour le cas de la Guinée, qui fête ses 66 ans. Mais parler aussi de cette nouvelle colonisation qui est celle du colonialisme. Vous n'êtes pas sans savoir qu'un pays qui se dit être premier territoire de l'Afrique francophone subsaharienne à avoir l'indépendance, mais qui n'a toujours pas de route, qui n'a pas d'hôpitaux, qui n'a rien digne d'un pays indépendant depuis 66 ans. Qu'est-ce qui explique cela ? Nous allons vous l'expliquer aujourd'hui. Comment expliquer que la Guinée, qui se dit indépendante, avec sur la clé ou à la clé toutes les richesses du sol et du sous-sol, qui ne parviennent toujours pas à sortir de l'ornière ? Comment expliquer cela ? Nous allons vous l'expliquer ici. Comment comprendre que au 21e siècle, que des jeunes militaires viennent par les armes et que ces derniers soient aujourd'hui acceptés par des nations qui se disent des nations de valeur ? C'est le cas notamment de la France. Cette France, justement, qui est l'ancienne métropole, l'ancienne, dis-je. Mais dans les faits, est-elle réellement une ancienne métropole ? La Guinée est réellement une ancienne colonie ? Nous allons vous l'expliquer aujourd'hui. Donc, dans ce live, vous allez comprendre comment est-ce que la Deuxième Guerre mondiale a été cette raison pour que les pays de l'Afrique demandent l'indépendance. Pourquoi est-ce que après cette période de guerre où toutes les grandes nations, toutes les grandes puissances sont sorties très essoufflées, très fatiguées et très escamotées pour certains, ont accepté finalement de donner l'indépendance bon gré mal gré à certains pays ? Vous allez le comprendre dans ce live d'aujourd'hui. Et vous allez également comprendre dans ce même live que l'indépendance, elle ne s'octroie pas, elle s'arrache. Justement, la Guinée qui a dû arracher cette indépendance prématurée, mais qui n'a pas obtenu gain de cause, qu'est-ce qui explique cela ? Est-ce que l'indépendance était prématurée, ce qui a constitué cette raison de l'échec, parce qu'il faut avouer aujourd'hui que cette indépendance n'est que sur du papier ? Ou bien il y a eu des lobbies après qui ont empêché que cette indépendance, bien qu'elle soit prématurée, parce que le Ghana aussi a obtenu son indépendance de manière prématurée. L'Algérie a obtenu son indépendance d'ailleurs à l'arrache. Mais comment expliquer que le Ghana et l'Algérie ont pu, malgré toutes les difficultés, être aujourd'hui des pays mieux que la Guinée, meilleurs ? Comment expliquer cela ? Vous allez comprendre qu'est-ce qui a constitué cette raison. Comment expliquer qu'aujourd'hui, qu'en Guinée, que nous ayons un militaire qui est à l'image d'un certain Bokassa et qu'il faille à ce que les Guinéens dénoncent cette alliance ou cette collusion entre cette nation qui se dit être des nations de valeur et la Guinée ? Nous allons vous l'expliquer ici. Donc, ça va être en deux étapes. Ça, c'était l'introduction parce qu'il y avait certaines parties qu'il fallait clarifier avant de venir au bain de l'actualité ou bien avant de venir au vif du sujet. Et nous allons également terminer la boucle demain en parlant particulièrement d'un agent, agent secret de la France qui a toujours été au sein de l'armée et qui a été l'une des causes de l'échec de la démocratie en Guinée, parce que ceux qui sont tapis dans l'ombre ne voudraient pas que ce pays-là, pourtant riche, qui a toutes les potentialités de s'en sortir, parce qu'ils ne veulent pas que ce pays-là s'en sorte. Donc, vous permettez que je bascule en pulaar pour le bonheur et le confort de ceux qui nous regardent. No mi wiiri non o live hannde ɗo, hiɗon anndi en fodiino wondema en waɗayno pause. Wi'umi si mi arti, mi yewtay en fii goɗɗo tawnooɗo hino ka l'armée ɗo, wonɗo e waɗude toujours kon ko tawata ko sonja e ɓitta, o wumɓina ɗen giiteeli ɗi tawata ɗi moƴƴa. E nder o live hannde ɗo, en yewtataa fii makko. Janngo en fodii, si Alla jaɓi, en yewtay. Kono hannde ɗo, en yewtay ko honɗum waɗi si Lagine, en hendike indépendance, heɓii duuɓi 66, kono han jooni leydi Lagine ndin ndi waawaali fokkitude, sakko ndi waawa yaade nokku. Han jooni ndi ɓurtay woni yaarude ɓaawo. Ko honɗum waɗi ɗum? En yewtay fii ɗum ɗo hannde. Ko honno tawiri paysji hendiiɗi indépendance muɗum on fow, après ka deuxième guerre mondiale on, dans les années 50, ko honno waɗi si tawi ɗin paysji ɗi hendi indépendance majji on? Ɗin hendiiɗi indépendance, ene hiɗi mari tigi tigi indépendance, ko goonga tigi tigi ɗi hendike indépendance majji on? Kaa ko hoore nden jonna, koyɗe ɗen jogita. Kaa ko koyɗe ɗen jonna, hoore nden jogita. Ko woni e muɗum woo, ko honɗum waɗi si haa ka fewndii hannde ɗo, en waawaali yiide laawol ngol tigi tigi, sakko hinen en fokkitay. En yewtay fii muɗum hannde ɗo. No mi wiiri non, haray non jamaa on fof weltanaama, jarnaama. Ko tawata kon, hiɗon jogitii nduu muraadu ɗo, hannde ɗo heɓi, e nduu lewru ɗo, heɓi duuɓi 4 gibi fuɗɗiɗen yewtude ka réseaux sociaux ji ɗo. Ko honɗum non woni ɗum ɗo ka battini? Ko ɗum woni haray ko yewteten ɗo fii muɗum. Donc, deuxième partie on, ko ɗon naateten e détail ji ɗin. Mi anndintina en tun, ɓay haray ko en tokku ka wonnoo ɗon. Ñande waynoɗen waɗde live meɗen on, mi tokka ɗon, wooduno ɗin ɗi mi yewti on. Ɗi tawata ko ɗin ɗo woni ka mi fuɗɗorta. Dorike non Allah yo hawlitan, hawrindinan e sawaaba e ko ko moni e yewtude ɗo. Seednite haray moƴƴa yewtere nden, nde hewta ɓen tawɓe ɓen, si nde hewtii ɓe, waaway ɓe nafude. Mi toriki Allah yo hawrindina e sawaaba no mi wiiri non ka yewtere ɗo, o longinan mi kon ko tawata nafay lan aduna e laahara. Si mi hawriti e o sawaaba ɗo, haray weltoneɗen mo kanko Allah, yetten mo, sabu haray kanko waɗi mi hawriti. Haray wata on nanngude e mabbinde fii an. Annditon, ko kanko Allah woni moƴƴo on, ko kanko woni haray ko moƴƴi e meɗen. So o moƴƴike e an non ka tawata mi yewti kon ko tawata nafay en, yo moƴƴo e mooɗon onon kadi, nafitoron kon ko mi yewti ɗon, huutoron. Sabu duuɓi 4 hinaa lebbi 4, sakko ɗum wi'ee jonte 4. Si tawi non mi arii faljude, ko tawata kon haray no hasii ka neɗɗo on waɗa, haray annditee mi timma. Ɓay non mi timma, lellitee, wallindiren e ko ko mun e yewtude ɗo kon. Si naa ɗii ɗoo fow, annde seytaane no añi haa nde yewtere ɗo. Nde tawata nden, hay si mi waɗaali moccitagol taw ko tawata kon ka live ɗimmo mi waɗata, kanko haray mo yiɗi argol ɗo o faljina en. O ara o waɗa ɗo ɓerɗe mooɗon ɗen ɗe uddana ko mon e yewtude kon. Ma mi yewta yewtere moƴƴe, onon faamu, faamu bonɗo. En torike non Allah yo dandu ɗum ɗo. Amin ya rabbal alamin. Haray miɗo artude e live ɗimmo.